Dan jouwe we no oan Roelof, ja toch? En miskien wol Teatske der ek wol ynskriuwe, hé. Ilno is krekt wekker. Goeiemoarn, liefie. Hoi. Hiest sa lekker sliept, frou? En do meist hjoed foar it earst mei lange klean oan swimme. Ja. Even wachtsje foar de brêge, dat krije we ek wer natuerlik mei dat moaie waar. Goeiemoarn! In nije dei, in nije vlog! In nije dei, in nije vlog. En hjoed hat Sake Koningsspelen op skoalle, hè? Ja. Dus wy hawwe oranje klean en wat oranje accessoires. Briltsje en sjaaltsje en we hiene noch in spuitbus fûn mei oranje. Wy hoopje dat dêr noch genôch yn sit. Moai briltsje. Cool, cool briltsje. En wy soene it hier omheech dwaan, toch? Ja. Dus we probearje it hier omheech te dwaan. It is wat koart, dus ik tink dat dat wol lukt. En dan mei de oranje Ik sjoch my swart. Ik sjoch mysels yn dyn bril. Hallo. Echt serieus? Ja, moatst mar ris sjen at ik him opset. Tsja. Hâldst fêst? Ik tink dat hy wol Sjochst dysels? Ja. Dat is grappich, hè? Nou, we sille ris even sjen oft we dyn hier yn model krije. It is no wer wat koarter, dus men moat der even wer oan wenne. Kin dit ek in bytsje? Ik tocht moai yn de kuive oranje. Oh ja, zo helemaal tot de dak. Ja, tot het dak. Dak. Oh. Go zitten. Oké. Dan we earst even de gel, de gel. Ik sit. Ja. Ris even sjen, it hier sit omheech. Bytsje drûch blaze. Ja. En dan moatte we noch oranje yn Sake, hè? Ja. En dat mei mijn poetsje omhân. Ja, wat oars dan? Komt it op de hân. En dat moatte we net? Nee. Ik doch it oarsom tink ik. Sa. Komt ie. Moai. Ja, kom der oan. Rûkt sa Cool, Sjaak. Ja. Moai? Ik vind het better. Ja, dat is wel vet. Hoe zijn spiegel, Sjaak? Ja. Maar dan hangt even een beetje omheen. En blauwe je vrouw. Ik dacht het beste vak dat ik aan. Dit oranje? Orange. Orange. Orange, ja. Is dat Engels? Engels. Engels, hè? Moat mar net opfalle hoor. Nee. Ik sil in spiegeltsje foar dy pakke. Olle bolle balla bolle. Ik rûk it wol. Ik sil noch even probearje dat. Liket in bytsje brúnachtich. No, it is echt wol oranje, mar it yn it ljochtsje. Sjoch hjir mar hinne. Oh ja. Leuk, hè? It komt ek yn dyn eigen hier natuerlik. Ik wy litte it in bytsje opdrûgje en dan dogge we it kuifke noch in kear, want dy falt in bytsje om. It is noch iets te lang it hier, tink ik. Echt? Ja. Serieus? Ja. Nou, wy dogge earst. Ik noch wol sa'n punt fan hoor. Dan ha ik gjin hier mear. En wolst dy ek om? Ja. Sa? Dit is fan om 'e hân. Sjoch. Wol je? Ja. Alleen maak ik er even op. Ja, tuurlijk. Dan waren we op de school en dan weer op. Ja? Dit door. Top. Is Sake syn vriendenboekje. Wy soene even sjen wa't der noch net yn stiet. Ik. Dit bisto, hè? Ja, Sjakie. Wa stiet der allegear yn? Ties. Ties. Nynke. Talita. Talita. Nathanael. Nathanael. Hidde. Hidde. Zie, een foto van mij. Oh, wat leuk. Hidde. Jesse. Jesse. Juf Silke. Ja, ik zei het toch. Juf Marieke. Lisanne. Leuk. Is dat Lisanne? Ja, zie maar eens. Ja, ik ga het al inschrijven. Ilse. Roze. Grytsje. Grytsje. Oh, nou. Dan, dêr, dan komt Roelof Jan hjirre. Nou, dan jouwe we him no oan Roelof Jan, toch? En miskien wol Teatske der ek wol yn skriuwe, hé. Dat mei, En Jara stiet der ek noch net yn. dat mei tagelyk wol as Ja. Roelof Jan him hat. Dat is wol handich, toch? Mei tagelyk as Roelof Jan wol hat, mei Teatske der ek wol yn skriuwe. Ja, dan ha se him toch thús. Sille we dat dwaan? Oké, dogge we dat. Dan moatte we even ûnthâlde dizze bladside. Ja, mar dat kin Roelof Jan sels wol fine. De earste bladside dy't leech is, toch? Oh ja. Ja. Ja? Doei. Doei. Lalalalalalala. Hey, hiel folle wille hjoed. Ja. En mar lekker geniete fan de oranje feestdei. Ja. Ja? Do leave. Sake dy hat hjoed in leuke feestlike dei. Ildo is krekt wekker. Goeiemoarn liefie. Hoi, dy is dus al lekker sliept frou. Ja. Dus dy sil ik even oanklaaien. En fan de middei hat Sake noch swemles. En nou, hy hat no natuerlik syn A-diploma, dus hy hat no B-diploma training. Dus hy moat mei lange klean swimme. Dus wer in hiele nije faze. Dus en fierder op de planning in lekkere Yldau Maremoanne en fanmiddei dus swemles. En ja, foar de rest sjogge we wol wer wat de dei bringt, hè. Je wit, echt folle leuke dingen planne mei coronatiid ha je net, mar nou ja, sawiesa even nei bûten, even, it is moai waar, dus efkes lekker bûten keurje tink ik ofsa. Who knows? Hey, bliuw ús folgjen en abonnearje hè. Ferjit net te abonnearjen op ús YouTube kanaal en even in blau tûmke omheech te jaan. Dankjewol. Tada! Ildo wer yn de pronk. Kinne we der tsjinoan. Bist moai leave. We ha nije buorren. Wat gesellich. Allegear skiepkes. Sil wol fuortrinne as ik deroan kom tink mar. Hey. Hoi. Wat skeetich, ne? Wiene jim ús nije buorren eefkes? Wat gesellich. Wolkom. Oh, sa cute. Lekker keurje. Jonge, jonge, lit de simmer mar komme. Lekker waar. Hearlik. Hey Sjaki. Hoe wie it op skoalle? Leuk. Wat ha we allegear dien mei de Koningsspelen yn jim, toch? Wat ha we allegear dien? Fuotbalje. Ja. Patat iten. Oh, lekker, mei de hiele klas? Ja. Groep 3 ek? Ja. Oh, leuk man. Die yn hun eigen groep. Die iten yn hun eigen groep. En jim mei groep 1 en 2? Ja. Oké. No mar we hurd nei swemles ta, hè? Men wie hurd yn oranje spul noch út dyn hier wosken. Ja. Want we staan oars it swembad al helemaal oranje. Dêr wurdt juf Anita net bliid fan. En doe meist hjoed foar it earst mei lange klean oan swimme. Ja. Ja. No ja, komt fêst goed. Even wachtsje foar de brêge. Dat krije we ek wer natuerlik mei dat moaie waar. No ja, wy binne sels ek boatsjeminsken, dus ik kin wol sizze wat ferfelend, mar ja, ha we sels ek wolris bedein. Ik ha Sake krekt nei swimles brocht yn Burdaard. No ja, de brêge fan Burdaard. En ik sil no sels even om boadskippen mei Ildo. Dy koest leau ik syn saken, dus no ja, ik sil om boadskippen. Even om pampers en doekje fan sa't God al sliep jaget. En fruithapjes en waarme hapjes, allegear dat soart dingen. En dan is Sake aanst wol wer thús. Ik sil noch even in blokje om mei dit moaie gouden famke. Sake is moai oan it boartsjen mei de buorberntsjes. Dus ik tink dan gean ik noch even genieten fan it lekkere waar. Ik soe sizze, abonnearje, blau tûmke omheech en ferjit net de Tsjil app te downloaden foar op dyn tablet as telefoan. Hey, tot in oare Tsjitsvlog. Hoi! Myn famke gean doe no mar rêstich sliepen. Ik hâld foar dy fannacht myn eagen iepen. Al is it hjir betiden wol wat tsjuster. Wy tegearre, oh wy kin dit wol oan. Sjochsto jûns ek altyd nei dy moaie stjerreloft en fielst dy yn it bosk it measte thús. Tusken fûgels, beammen en it wylde hynder. Ik bliuw by dy oant it foar ús safier is. Ik bliuw by dy oant it foar ús safier is.